Kokti salni horni simino hasteni dalbidal thaio watwi phaimani nukjagwi tongmani. Tangsalo bo sapung hopung romwi watwi phaikha. South Hangkorni Santi Bazar bwkhasteo kwbangma watwi phaimani bagwi hani nok kwagwi kwlaikha. Aboni bagwino patimung thaiono langma chokha nukhung khungsani borok khoroktham. Patimung patikha kwrak salni phungo South Hangkor Santi Bazar bwkhaste bai khopjak Debipur ADC village ni Kochopsora kamio. O kamio no Trishankar Chakmani tongthai nok tongmani hani a nogono bihik Ranjani Chakma tei umor 12 bisini bwsajwk Mita Chakmano twiwi tongwi tongjakmani Trishankar Chakma. Sal brum brumni kahaino tangsalni horo mai chawi rokowi tongmani jorao hani nok kwagwi kwlaikha. Patimung thaiono loge logeno langma chokha khorokthamni. Amchaini lukurokno hano norwi khorokthamni mangkwthwino tikhlaikha. Aboni ulo amchaini lukurok Santi Bazar bwkhaste naikolnaino koktwma rwkha, phiyaba kwbangma watwi phaimani bagwi patimung thaio jorani bisingo phaiwi sokphai manliya. O patimungno kitingwino Santi Bazar bwkhaste Debipur ADC village o kha khamlaijak joto lukurok tabuk. Bureau Report, Kok Khorang.